Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba, nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, organisando events, conferences of weddings, mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, Pro Frame, Gelatissimo, Neutrogena, and Purina. Hi. Welcome to Sincerely Carolina. I am Carolina. I am your host. Hence why it's called Sincerely Carolina. If you are new to my podcast, we will be talking about fun stuff and then confronting stuff, educative things. So I hope that you learned something today. I have two beautiful ladies here with me, and I will let them introduce themselves in a little bit. But before I go there, I want to say thank you to the sponsors that make Subway Mix Studio possible. So thank you, Subway, Swing Masters, and Credits. Of course, Subway Mix Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. But also thank you to my awesome sponsors, Lenny Boutique, ProFrame, Gelatissimo. Who else do we have? We have Purina, and we have, I always forget somebody. Oh, Neutrogena. Yes. Thank you, thank you, thank you. And remember that if you tune in and if you participate on Learn and Win Wednesdays, you can win fun prizes. All right? So today is Valentine's Day. And we are not going to have like a lovey-dovey topic. I'm just kidding. It can be fun, right? It might, a little bit. I'm just kidding. But before I start, I want to read a poem that a friend wrote that I thought was really nice. She wrote it in Papiamento, but in English as well. So I'm going to read it in English so that all of you who are listening can understand. And it says, "We are beings full of love. As part of our journey to self love and love for life, we have to share this love too. We grew up watching grand gestures in movies to demonstrate love and affection, and we believe that to be the only way to show love. But it is often in the small details, attention, or even genuine compliments that brings the greatest joy. On Valentine's Day and every day after, we should make an effort to show compassion and kindness every moment that life gives us the opportunity to do so, whether it be towards someone we know or a total stranger. May your day be filled with love, friendship, kindness, goodness, and a lot of gratitude. Happy Valentine's Day today and every day." So if you want to read it in Papiamento, you can go over to my stories or to Marisol Sanchez social media pages. Thank you, Marisol, for writing this beautiful thing. So we will be talking in Papia English today so that all of you can understand what we're saying and hopefully you learned something. So without further ado, welcome, ladies. Hi, Jaxili. Hi, Maria. Hi, Caro. Hi. Bon tardi, bon tardi. So, Jaxuli, who are you and why are you here today? Yes. Bon pregunta. Ken mi ta? Well, mi nomber ta Jaxuli Toyo. Mi ta psicologo di mucha y hoben na Fundacion Contra Violencia Relacional. Pa tur esnan cu no ainda no ta conoce nos, a nos ta ex Fundacion pa Hende Muhe den Dificultad, djis cu nos a cambia di nomber. Mi trabou ta eigenlijk traha cu mucha y hoben cu a maak mee violencia domestico y mi ta traha cu e mayornan tambe. Cool. Thank you so much. Trabou hopi bunita cu bo ta haci, so thank you. Sigur cu si, e un trabou cu sigur ta yena cu hopi challenges, pero mi ta haci cu amor y pasion. Esey ta loke ta motiva mi tur dia. Y e resultado cerca di muchanan, ta manera amazing. Awesome. Thank you. Maria, mi ta kere hopi hende conoce Maria by now. I mean, I mean. Well, mi ta kere, pero ainda pa esnan ku no konosé Maria, pero tambe fundashon, pasobra ainda e ta e ta algu ku ainda nos ta ripará ku nos no ta konosí ful manera nos ta deseá. Manera mi kolega a bisa, nos ta nos tabata yama Fundashon pa Hende Muher i nos nòmber aktualmente ta Fundashon Kontra Violensia Relashonal, ku kual nos a bin ripará ku tin ora Bo sa ken e fundashon ei ta? E ta un fundashon nobo, dus tòg nos ta keda dunando e informashon aki na tur nos ful nos komunidat. Mi ta Maria Carrasquilla, mi ta un trahadó sosial di Fundashon Kontra Violensia Relashonal pa nuebe aña kaba. Wow! Ku Dios su poder e aña aki mi ta hasi dies. Wow, super! I esaki ta un trabou asina bunita ku hopi reto diario i ku nos ta enkontrá. E ta e problemanan sosial ku nos tin i entre otro ta lokual ku nos ta traha kuné diariamente ku ta violensia doméstiko, violensia den relashon. Anto yawe ku ta un dia asina bunita, eigenlijk nos no kier bin papia di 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 e maltrato, di esaki, pero tambe lokual ku nos kier eigenlijk i deseá pa nos kuminsá wak e parti bunita di relashonnan. Dus Fundashon no ta djis pa ban papia di e maltrato, pero tambe kiko ta un relashon bunita, kiko lo ta un relashon ku nos ta anhelá, ku nos ta deseá, ku kual ban bisa nos tur ta deseá algu bunita i un relashon sano. Dus esei. Korekto. Thank you. I mi ta kere ku, awor, promé ku nos sigui, mi djis kere bisa tur hende ku nos ta live awe. Esaki no ta un pre-recorded show, so if you have questions, do let me know. Bo por leave a comment on Facebook or send me a message on whatever social media platform you have me on. And let us know questions. Pero sí. Ora ku mi ta pensando kiko mi ta papia di dje awe, right? So mi episode ta kai on Valentine's Day. Oh, so quickly mi ke kontestá e questions ku mi a haña via Instagram. Paso ora ku mi ta purba di figure out kiko mi ta papia ku nele, pari hende a puntra mi diferente pregunta um, pa wak kon e tópiko ta yega. So un dje questions nan ta si Valentine's Day is important to you. I just want to say that I think it's a very commercialized holiday. But that does not mean that I do not enjoy commercial holidays. As you can see, I don't think you can see it through this light, but I have like pink eyeliner, toma bisti manera arroz ku blanco. Cute, by the way. Sí, thank you. So I do enjoy holidays in that sense. Pero mane Maria bisa mi ta kere ku nos a yeah, mane crea un bubble around Valentine's Day, because this is like the only day to be cute or nice and stuff, siendo ku it should be a longer term thing. So mi a pensa, laga nos papia di algun tiki mas edukativo i mi ta kere tambe riba e temporada aki hopi hende experience love bombing pasobra, of course, right? People are feeling it. So it's good to know what that looks like. Vooral pa e hobennan mi ta kere. Mi ta hopi contento ku mi tin un audiencia hopi young. So mi ta spera ku nan ta skucha esaki tambe, right? I komprondé un tiki di kiko esaki ta. So mi djis kere kontestá e pregunta ei. I like Valentine's Day. I like to give my friends, the people that are important in my life, a little attention, my partner. But it's not like a big deal, like the only day that I show love. So just wanted to let y'all who were wondering know. But yes, so love bombing. Mi ta kere ku nos ta papia awor di kiko un relashon bunita ta. I esaki hopi biaha ta get messed into that. Mi ta kere by now hopi hende a wak The Tinder Swindler riba Netflix kaba. Oh, yeah. Unda e ta hopi clear. Mi ta hopi contento. Bon ehempel. Ku e, juist, ku tin echt un perfect example ku bo por bisa that is basically what it looks like. In a very extreme way. Pasobra mi no ta kere mayoria di nos ta end up den un avion, un private jet going to Bulgaria, but it's sort of what it looks like. So mi no sa ken kier splika un tiki di kiko love bombing ta. Kisas mi ta bai translate na papiamento, pasobra e ta letterlijk di e manera ku ta. Bombardeo di amor. Dus letterlijk manera nos a translate e ta e ta e ta word e significado ta esey. Dus e ta bisa dus e ta un amor excesivo cu ta wordo mustra pero di forma cu eigenlijk na final e ta un tipo di manipulacion unda cu bo ta unda cu e persona ta purba eherce e control. Dus e ta purba di duna bo tur e atencion cu ta posibel, e ta yena bo di regalonan. Purba di yena full e bashí i nan ku bo tin. Anto es, yes, aha. Anto esei ta e manera kon despues, esei eigenlijk, mi ta bisa ku e ta un un tipo di maltrato psikológiko eigenlijk. Pasobra kiko ta su doel ta ku na final bo ta dependiente totalmente di dje ku na final abo tin ku ta agradesido pa tur e atenshon ku el a duna bo, pa tur e regalonan, anto di e manera einan e ori bo bira e parti di e ko e duna eksistensia na e kodependensia. Mi ta kere ku bo a menshona algu hopi importante no, yena un bashí. Mi ta kere ku hopi hende, wat is dat? Hende hasi jokes, memes on social media and stuff. About e film, about e documentary, right? Hopi hende bisa mane, ah, si, con ken se porta. Anto, although afterwards, Sí. e mesun persona tambe ta sinti asina, anto, Sí, pero e ta hopi bon ku bo ta menshoná Yes, esei, anto e ta because it algo happens. Mi a analisá un tiki e parti einan. Mi ta mi ta hopi analítisch den esei. Super. Anto, Ya, e ta hopi fácil ora ku nos no ta den e zapato di e persona, anto nos ta den e parti di pafó. Nos por opiná hopi lihé i bisa, pero kon por ta posibel ku el a yega na esei? Dus si si lo ta ami, mi no lo. Pero e kos ta nos at the end again nos no ta den e e posishon di e persona, pasobra once ku bo ta eidena e ta hopi difísil di por rekonosé esaki. Korekto. I, I mean, mi ta kere atrobe, no, bayendo bek riba rom-coms, romantic comedies nan ku nos ta wak, you see a lot of that, right? E falling in love at first sight, going very quickly into I love you, anto bo ta mi tur kos, anto, so nos a internalize a little bit e idea of love in that sense that it's intense, anto very quick. Sí. But Sí, mi ta kere ku esaki ta algo ku semper nos a dialogá. Mi nos a sigui, mi ta kuminsá anto e mi kolega Maria ta sigui. Semper bo ta puntra mi mes kiko ta amor? Kiko ta amor pa mi personalmente? Mi ta sigur ku si mi puntra mi mes esei serka bo Carolina i serka bo Maria ta bai ta diferente. True. Exacto. Anto e nan caba, anto esey ta algo cu ta bin, e ta un concepto cu bo ta forma eigenlijk for di chikito caba. Anto si bo no ta consciente di esaki, bo no ta bay mira e bashinan cu bo tin, anto e bashinan cu bo tin, obviously bo ta busca esey cerca e pareha. Sin cu bo sa tur esaki ta sosode inconscientemente. Dus Maria mi no sa si bo ke sigui un tiki riba e parti ina. Sí. Semper nos ta bisa kiko ta amor of ora ku nos ta den un relashon, pero ban pone ku ora ku nos ta chikito, ken a siña nos esei? Nan ta bisa nos stima bo mama ku bo tata. No ta bèrdat? Por ta den sierto kasonan sí, por ta den sierto kasonan no. Nos no ta generalisá, pasobra kada famia, kada hende ku a lanta den un hogar ta diferente. Pero sí e ta nos tin un kultura. Anto den nos kultura e porsentahe halto ta entre otro ku ban bisa tabata tin un skol pa mayor, tabatin un skol pa nos ta mayor i siña nos muchanan kiko ta amor, kiko ta bo sentimientonan, ekspresá emoshonnan ku tur eseinan. E ta hopi difísil pa yega na esei. Dus si nos kuminsá desde e punto sentral, e base di un hogar, nos ta kuminsá na esei. Awor, den momento ku nos ta drenta un relashon, kiko ta pasa? I mi ta hopi kontento ku nos oudiensia, Carolina, bo oudiensia ta den e e parti di e doelgroep di nos hóben ku kual den nos trabou nos ta topa sierto hóbennan ku nan ta drenta òf nan ta drentando den relashonnan ku no ta sano. Korekto. Anto e ora kon nos por bai siña nos hóbennan si ami tin un yu di kora bon, ki edat ta bon pa bo tin un relashon? Ken a Kuminsando bisa einan, esei? aha. Kon nos ta drenta den un relashon? Kiko ta un relashon sano? Kiko ta un relashon bunita? Pasobra ora kinan nan tin hopi terminologia, nan palabranan ku nos ta usa. Toxic. Toxic. Ki kiko nos ta dunando komo esei? Kon nos ta usando esei? Nos ta skucha, no, ami ta toxic, dus, hey, wow. True. El a bira pop culture. Correcto. Right? Pop culture is, Dus e relashon na mester ta asina. E ta algo ku ta bisa si, ku ta bisa no. No. Of e chick ta hopi toxic. No. Of e chick misa kiko. Dus of e guy. Dus e ta algo ku nos ta observando i mi ta kere, mi no sa si abo tambe Carolina, pero e ta algo ku ta kom over hopi, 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 hopi den e sentido ku kiko ta. Kiko nos ta siñando? Kiko nos ta siña nos yunan, nos rumannan, pasobra nos por tin yu rumannan, entre otro. Pero ban wak e terminologianan ku nos ta usando, ban kuminsá na wak kiko ta e amor, kiko ta amor einanan. Anto bayendo bek, ora ku bo drenta den un relashon, kiko ta? Anto akinan hopi biaha nos por konfrontá ku e bombardeo di amor. E gai gusta mi, ban pone ku ta un mucha muhé, pasobra e ta pasa den mucha hòmber tambe. Dus akinan nos ta wak pa si ta un mucha muhé òf mucha hòmber. E ta bai na e ambos. Korekto. Ban bisa i ban pone un esenario ku ta un mucha muhé. Oké, e gai ta trese regalo pa mi, e ta bisa mi ta e un, ami ta e úniko hende muhé òf e úniko mucha muhé asina bunita ku el a wak, ku el a e lòf ku no tin wowo pa niun hende. Ku, por ehèmpel, e kier konosé mi famia di biaha, e kier pa mi konosé famia. Dus kosnan ta bai hopi lihé. Sí, esei ta un di e señalnan tambe. Señalnan. Dus akinan ta bai pa señalnan. Nos ta kuminsá tin manera un tiki poder i yama bo konstant, ta pendiente di mas. Kora bo, nada di mas no ta bon, nada di menos tampoko. Dus unda nos ta krea e balans ei. Dus nos mester tin un liña unda ku nos ta bisa es oké. Pero tambe ta te keda na nos. Kon lihé mi kier p'e bai? Kiko nos ta ferwagt tambe? I manera nos ta bisa, nos por subi, nos por subi un avion, un jet privá. Ya. E wowo. Anto kora bo mi tawa, mi no a wak e full, pero mi a wak un parti, anto net e komienso mi a bisa, e ta oké, p'e E tabata nifiká algo ku e mes, e, e mucha muhé mes tabata menshoná, e mi tabata sinti tur e vlindertjesnan. Korekto. Pasobra esei ta lokual ku nos a sinti, ku ta vlindertjes nos ta sinti. Mi ta tuma desishon, mi ta bai. Pasobra tòg nan ta mustra mi, mi a wak. Mi no ta deskonfiá. Mi ta bai, mi a sinti mi bon. Anto einan e ta kuminsá. Tur kos bunita, bunita, pero despues mi nan ta kita bèk. Kora bon, esaki mayoria di biaha, pa no bisa tur, mi no kier generalisá, pero normalmente ora ku nos ta haya den un relashon ku tin e bombardeo di amor, semper bo lo haya hopi, pero nan ta kuminsá kita. Dus esei ta, nos ta bai un tiki mas leu. Den mucha hòmber ta mesun kos. Dikon? Dus nos tin ku para keto e señalnan i por rekonosé esei. Oké? Esei ta pa e komienso. Sí, e ta hopi importante pa menshoná ku eigenlijk e parti unda ku nan ta usa e komportashon amoroso na prinsipio eigenlijk e ta pa buska e konfiansa. E konfiansa einan di e otro persona. Laga e sinti ku Por ta n'e momento einan mi best friend no tabata t'ei pa mi, pero ami si t'ei pa bo. Best friend, bo sa? Of n'e momento einan e familiar ei no tabata t'ei pa bo, pero ami si t'ei pa bo. Dus di e manera einan, dus e ta bai na atencion, pero tambe e parti di di regalo soiso. Mi ta kere ta hopi bon pa menciona algun señalnan ku ku nos por bo sa menshoná pa pa para keto un rato. No ta bisa ku per se si sa ki ta pasando e Kier men tal sí, kos, exacto, aha. pero sí gewoon djis manera manera nos ta bisa nos mester tin e parti di intuishon. Anto ora para keto por ehèmpel ora ku tin regalonan eksesivo, eksesivo, oké. Unda ku tin halago, halago ke men por ehèmpel abo ta e best person in the world, bo ta e mucha mas bunita di mundu. Dus bo autoestima souiso ta bai na haltu i si e tabata abou, Even e ta more. bai elevá di un manera ku bo ta bisa wow, oké. Hopi biaha e por identifiká dus manera ku boso ta e alma gemela di otro, dus boso ta, komo ta bisa? Media naranja. Media naranja, ay si, wak ku nos ta connect ku otro, mi no a connect ku un otro persona, manera e manera ku mi a connect ku boso tin e parti di acelerashon pa por drenta den un relashon, e parti di no no ban ban esaki ta e momento ideal ban drenta den e relashon etcetera. Dus esei ta algun di e señalnan, e parti di. Mandamentu di message 24/7. Kisas na komienso por ta e ta mustra, oh, e ta care pa mi, oh, e ta basa, e ta manda. Pendiente, aha. Aha, exacto. Pero eigenlijk esei ta manda un camuflahe di control. Ok, ok. Dus esei ta algunnan ku, ku, um, ku mi tin den mente, Maria, mi no sa si bo ke agrega algo. Sí, desde e parti enan tambe e, e ku E control tambe ta bin asina silencioso y nos no ta wak. P'esey hopi biaha nos ta drenta den relacionnan ey. Y e ta ok, paso pero paso nos no sa. Ok? Dus con nan ta bini y tambe por ehempel mi ta bay cu bo, mi tin un fiesta, mi ta acompaña bo, e ta leuk pa nos ta hunto. Y den comienzo nos kier ta ke e pareha. Ok, anto e ora nos ta cuminsa, pero tur ora bo kier ta cu mi? Ki espasionan bo tin? Dus bo no tin espasio. I tambe dado momento nan por kita esei un rato, despues bo ta bisa ok, pero kiko ta pasando aki nan? Pero despues nan ta duna bo bek. Dus e ta algo ku e ta un e ta mustra manera un wega. Awe bon, despues no. Esei ta tiki tiki bo ta bai kuminsá ripará esei despues, pasobra e komienso ta esei. Haya bo konfiansa, eigenlijk pa bo enamorá. Exacto. Yes. Mesun kos ku mi no sa. Konkista, E, e i bo ta wak konkista. tambe na ehempel ku bo De, duna eh, eh, di e, Di e documentary. Sí, e aha. documentary. Exacto. I nan bo ta wak claramente unda ku e, kon, kon e ta bai trese su mes dilanti. Kon e persona ta bai trese su mes dilanti. E ta bai trese su mes dilanti di un persona hopi manera bon hende, ku bo por konfia den djele, hopi caring, pero e ta un caring dimas. Korekto. Anto semper nos mester purba di buska e balansinan, ok? Mi semper ta bisa na na mi muchanan òf hóbenesnan i mi ta duna ehèmpel pa pa nan por komprondé un tiki kiko ta balans, pasobra tin biaha pa yega na e balansinan ta un tiki difísil. Korekto. Sí, por ehèmpel mi ta bisa si bo kome di mas E por afektá bo salud, bo peso. Si bo kome di ménos, tambe e ta afektá bo salud. E ora bo mester bai buska e balansa nan kiko ta ideal pa bo statura, pa bo edat, etcetera. Anto kon nos ta bai yega na e parti einan? Dus esei ora nos tin ku bai buska e balans den e parti kiko nos ta bai òf kiko nos ta verwagt di otro i te unda ami komo persona ta bai konosé mi mes. Entonces esei tambe ta un otro tema riba su mes. Net mi kier a bisa, pasobra mi ta kere self awareness hopi biaha ta falta hopi. Exacto. Anto si bo no tin esei, e ta hopi dificil pa bo confia bo mesun intuition. So awor nos ta papiando di bo gut feeling. Yes. Pero tin ora hende no ta ni confia nan gut feeling mes. Asina mes. Pasobra nan no give themselves the time pa figure out yes, no, bo sa, maybe, compromise or not. So, yeah. Awo, nos a papia di bijvoorbeeld diferencianan di edad, no? Mi ta kere esey tambe ta algo cu, cu bo ta wak ta haci un verschil. Mi kier men den hobennan, hopi bia anti ku pidi permiso pa bai sali, right? Ku nan friends, bo no ta sali manera tur dia, it's, so, kiko ta pasa ta hopi biaha mayornan ta ripará, nan ta ripará, hey, mi yu ta saliendo masha hopi mes, òf e ta puntrando pa sali hopi, e ta rabia si mi no lagu'e bai, Anto e rinan ta pensa, ah, por ta e amiga, amigo, pasobra semper nan ta pensa esei promé, right, ku ta un amistat ku por ta ta mal influensia, anto e ta pushando e pa bai sali, etcetera. Kiko ta konsehonan ku boso lo por duna na mayornan tambe, ku ora bo ta wak e behaviorsnan aki, ku por ta e persona aki, por ta ta friends, pero ta pressuring nan, regardless, esei tambe ta algu ku mester wòrdu papia di djele, pero ku nan ta komprondé ku, hey, si e persona gusta bo, e por warda. Basa, nos tin regla, te zeker men ku no ta tur dia bo por sali ku nele, por ta no tur weekend, depending on whatever house rules boso tini, pero ku e conversation ei por pasa pasobra mi ta kere esei ta ègt un momento unda ku mayornan por yuda nan yunan realisa ku hey, algo no ta klòp òf e ta too much. Sí, ami ta ami ta basa mi mes hopi riba e tipo di komunikashon ku e mayor tin ku e mucha òf e hoben. Ok, esaki ta e clave. Hopi biaha mi ta haña mi mes den e consultanan unda cu mayornan tin e pensamento cu nan ta friends di nan yu. Anto eigenlijk bo no por ta friend di bo yu. Bo no por ta un friend di bo yu. Ku bo por tin e parti di komprenshon, bo sa e parti unda ku e por konfia, bo ta duna e parti di konfiansa, etcetera. Esei si por. Pero bo no por pone bo mes na nivel di un friend pasobra si bo ta puntra bo mes kiko un friend ta hasi ku un otro friend, I nan, bo sa, e ta ful diferente. Anto e ori mi ta traha hopi riba e parti, ok, pero kon bo ta bai komuniká kuné? Bo ta bai komuniká di un manera asertivo òf bo ta bai komuniká kuné desde un parti di ehersé e kontrol? Ok, pasobra esei tambe bo tin mayornan outoritario, pero bo tin e mayornan ku no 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 tin ni sikiera e kontrol mes riba e parti einan. Dus mi ta mi ta mi ta ègt para riba e punto komunikashon ta hopi importante trese e balans einan di komprenshon e ta basically komprenshon i konfiansa anto esei no ta bai un dos tres. Dus tambe mi ta mi ta bai riba e parti di pone bo mes den e sapato di otro e mayorinan once tabata un hoben. Como hoben kiko kiko tur bo pasa den dje of kiko bo tabata desea ku bo mayor tabata ku bo etcetera. Dus e i nan mi ta gusta traha ku nan den e partinan pa nan por tin un tiki e komprenshon i nan i por komprende pa asina e hoben tambe por ta libremente di por papia di esaki pasobra nos sa ku pa papia over e parti di un mucha homber ta gusta mi un mucha muher ta gusta of ami ta gusta un e ta un tiki dificil of inconfortabel pa bo por papia cu bo mayor pasobra bo no sa ki reaction bo mayor ta bay tin. Exacto. Pero mi semper ta bisa cu fuera di esey tambe nos tin adultonan cu nos por confia, por ehempel un juffrouw of un familiar cu ta sumamente importante cu si bo no tin e confiansa einan cu bo mayor bo por acerca un adulto ku por guia bo den e parti kinan. I semper tambe nos tin instansianan ku ta ku ta open i willing pa yuda e hóbenesnan. Mi ta kere ku bo a bisa algu hopi importante, no? Tin un adulto ku bo por konfia. I mi mi sa ku bo sa nos ta papia di hende yòn, pero regardless ora ku bo ta adulto mes tin un otro adulto. Mi semper ta hasi un joke, mi ta pone adulter adults. Bo sa because I mean tin ora mi ta sinti mi tin kosnan figured out, pero tin ora mi ag mester bai sa ku un adulter adult anto pidiele pa advice anto djis bo sa pasobra na final di dia hopi biaha nan a mak mi hopi mas kosnan, right? No tur ora necesariamente kier men ku nan tin mas konosementu, pero e por ta un kaminda unda bo bai seka un hende ku bo ta konfia. I mi ta kere ku e ta e moeilijk tambe hopi biaha ora ku bo ta e persona di konfiansa, sea si e ta un yu òf un studiante òf un familiar òf even bo sa un amistat, kon bo ta burst un bubble sometimes, right? Hey, berdad, hopi leuk, mi ta contento ku bo ta hopi contento, but how do you, basta mi tambe ki haña mi den situacionnan unda ku mi ta sinti mi mester a break up ku un friend pasobra bo sa e no ta bai, anto nan ta rabia si bo bisa algo of vice versa even, right? Ku bo no ta di akuerdo, anto e ta asina intens ku so bo sa mi mi mane kon nos ta hasi e conversationsnan aki ya mas fácil i mas trankilo pa papia di nan regardless kon. Carolina, bo bo dal den un punto ku mi ta kere komo hoben of komo asta komo mi ta kere mi no ta bai papia di un edat. No, pasobra mi ta kere ta pasa ku tur hende. Mi ta kora ami ta tin diesshete aña ora ku mi ta tin diesshete aña anto mi ta kora mi amiga awe mi ta awe of ora mi a siña kiko ta maltrato ku tur esei nan mi ta bisa mi tabata sinti ku e tabata den un relashon abusivo. Anto ora mi a aserk'é mi di pero e koki no ta bon e no ta hasi pero e momento ami no tabata sa kon pa approach of kon pa yega na dje bis'é bo sa kiko e koki no ta bon. Anto nos amistad bunita a kibra. Pasobra bo ta bisa of bo kon bo por aserká bo mihó amiga, bo ruman, bo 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 friendsnan, bo personanan serkano, e ta difísil. Una bes nos no sa, e ta hopi difísil. Anos ta bisa semper i i nos ta traha tambe na fundashon ku e parti ku tin biaha si bo no sa tin ora nos ta por bisa dos palabra so nos por bisa, mi ta ei pa bo ora bo ta kla pa papia. Mi t'ei. I asina tin biaha nos no bisa nada, e ta mihó. Pero tòg pa nos mustra ku nos por komprondé i sa, pasobra tin biaha nos no sa. I un palabra, un por ta ku nos kier yuda asina hopi, por ta tambe nos por hasi daño. Dus einan tambe nos ta hopi kauteloso i nos ta traha ku famia tambe den sentido por ta kasonan ku ta yama fundashon òf i nan ta bisa nos por ehèmpel mi ruman òf mi yu muhé ta pasando den un situashon òf un relashon abusivo. Oke, kon señora por aserká òf kon bo persona por yega na bo yu? Nos ta guia pero tambe nos ta splika. Pa comprende e dinámica. Correcto. E ta asina complex cu e por bay dies biaha y mi no ta comprende pakico mi yu ta bay back den e relacion 10,000 biaha. Paso den e relacion ey nos ta haya e bombardeo di amor, el a bira e circulo vicioso tambe. Dus cada biaha cu bo bay back atrobe, bo por haya esey. Ta bo ta e único, pero ya e relacion ta bunita. Abo ta e único mujer cu mi ta estima. Sí. Mi Y no kòrda ku den e bombardeo e ta bai ta E ta asina bunita. Bunita. Ku bo ta mane, ay, mi no E ta kier pa stima mi. kaba. E ta stima mi. Ya, mi ta stim'é. Dus einan nos tambe ta duna tools, nos ta duna guia den e kasonan ku famianan, sernan kerí ku ta pasando den esei òf ku nan tin e preokupashon, pasobra ta un preokupashon i e ta afektá e sírkulo di famia, nos ta duna guia den esei. Kon pa yega òf yuda un persona serkano ku ta pasando den un tipo di relashon abusivo. Sí, anto mi ta kere pa bisa algo nice, no? I tambe a la bes mi ta kere ku hopi bia hende ta bisa un otro hende mi tei pa bo i nan no ta prepará nesesariamente pa lokual ta bini ora ku bo ta bisa na esei na un hende. Dus mi ta kere esei tambe pa pa personanan ku ta skuchando sa i sa nos papia hopi di mental health tambe tin ora anto sa ah si mi tei mi tei mi tei mi tei Pero kon? pero Pero di ki manera? Juist. Mi no sa. I tambe ta bon pa bisa mi no sa Mi no kon pa sa. yuda bo. Korekto. Kiko bo mester di mi, right? Anto, manera bo ta bisa e dinámika, pasobra un hende parando pafó, manera nos a wak e film, por ehèmpel, tin otro showsnan tambe, tin uno, un limited series ku yama The Puppet Master tambe, ta hopi interesante riba Netflix, unda ku bo ta wak ku diferente hende ta pasa dor di algu i e no ta djis e persona den e relashon so, Otro hendenan ta wòrdu meegenomen den e e proseso ei. Dus bo ta wak un hende manera great, e ta amazing, tur hende rònt. I poko poko, right, pa e hendenan e ta kuminsá, dus e nan ta wak algu anto nan ta manera nan ta justify it pasobra ku we all like him or we all like her, right? What do we do? Anto e ta bira mas moeilijk ainda. Anto e ripo ta haña ku, ok, por ta un di nan si ta logra sali. Anto e ri nan kier, right, pa tur hende all of a sudden haña e forsa ei. E forsa pa sali. Aha. Siendo ku bo mes a make mi, por ta ni komo pareha romantiko, pero ku bo tambe tabata den e e Ya, e love bombing ei, anto e... A mi ta How? Con hende ta- E ta What's up? hopi amplio i, i hasta mi por bisa personanan, nos ta yama nan den, den teoria i nos práctica nan ta personanan ku ta abusá di ku bo konfiansa. Dus dado momento pasobra nan sa bo kiko nan ta si ami ta bin bisa bo mi ta stima bo pero mi no ta feel kiko mi ta hasiendo mi ta gañando bo. Ya? Nan ta persona abusador pa un motibo of otro anto esei ta un otro tópiko riba su mes. Sí. Dus e personanan aki sa kiko nan ta hasiendo, nan ta gañando kiko ta nan meta. Nan sa kiko nan kier. Ya? Nan meta ta Tin un persona e nana pa tin control riba djele y kico nan por saca di dje. Tin diferente punto y tin hopi factornan cu por saca di un persona. E por ta economico, nos a wak. Correcto. E por ta emocional. Pasobra nan ta, e personanan aki tambe nan ta carece di hopi cosnan. Nan tambe ta hopi bashí kere mi. Nan ta victima di victima di victima. Dus, pero nan a opta y pa un motibo of otro nan a bira e persona cu nan ta. Awo, nan tambe kier saca algo di. Kico nan kier? Nan yeah. Kier kosnan bonita ku bo tin. Nan kier saka e bonita, nan kier saka e, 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 e tur e habilidadnan, tur e kualidadnan ku bo tin. Pasobra mi ta sigur i den nos eksperiencia tambe ta promé ku bo a drenta relashon kon bo tabata ta. Kiko bo ta kere nan ta kontestá? Mi no tabata sinti mi tristo, mi tabata sinti mi mas sigur, mi no tabata yora, mi no tabata sinti mi ku e dudanan ki e inseguridatnan aki. Dus tiki tiki ta esei lokual ku nan ke kita. Anto dje nana nos a bai papia na e parti di e kodependensia, kiko nos a pèrdè, nos balornan, tur eseinan. Dus e ta un fase i kada kos tin un punto unda ke ta yega. Dus e ta kana manera ke mester kana. Te na unda ku e momento e persona, e víktima ku ta pasando esei por realisá pasobra dado momento nan no ta wak. E ora anos ku tin fonan, si nos tin e i hopi hende lo por mir'é, bijvoorbeeld na skol. Nos ta haña muchanan di skol tambe, pero si, ah, nos si nos sa di un mucha ku su gai ku kiko. Anto nan ta nan mester Nan kuminsá mester, bisa. aha. Si no, pero ya nos no ta bisa nada. Kual ta nos ta komprondé esei? Claro. Dus esei tambe anos ta purba di hiba mensahe na skolnan, nos ta atendé studiantenan pa nos por konsientisá i tambe Kiko nan por hasi den un momento ku nan por topa ku un situashon asina? Mi ta kere tambe ta hopi importante pa papia di e misconception ku esaki ta pasa ku hendenan debil so of hendenan bo sa vulnerabel den sentido ku nan ta of por ta no no ta hopi inteligente of ku por ta nan no tin autoestima pasobra e realidad ta ku e por pasa ku tur hende. Exacto. I mas i mas, thank goodness, mi ta bisa semper thank goodness pa social media i ku awor aki bo ta haña information at the tip of your fingers, ku bo por wak ku the reality is it can happen to anyone. Um, A nos ta bisa, sí. esaki no tin discriminacion. At all. Dus, sigur e por pasa ku nos tur. Kada un di nos ta diferente, kada un di nos tin un pensamentu diferente, kada un di nos tin sentimientonan diferente. Dus e por pasa ku nos tur. Oh. Exacto. I e ta hopi bon pa pa um, pa menshoná. A mi semper ta gusta splika e parti kinan pasobra um, ora ku, ban bisa no, ora ku bo ta drenta den e kontakto ku otro persona, sowieso mester tin un sierto tipo di atrakshon. Ok? Fuera di atraccion y nan, mi semper ta bisa cu mayoria di e relacionnan, pa mi no bisa tur, mayoria di e relacionnan ta cuminsa hopi bunita. Ok? Na principio tur cos ta bunita. Bo ta baha cielo, strea, bo ta haci tur cos, loke normalmente bo no tabata supos of sa di haci. Bo ta hacié pa e persona, pero e ta natural pasobra bo ke mustra e mihó parti di bo mes. Sí, anto i nan kaba tin sierto hormonanan ku ta hungando un ròl, oké? Ta e e hormon di amor, di e felisidat, etsetera. Anto ta mi mi sa ku e ta parti di mas bunita, pero esei kisas por stroba nos di por wak e realidat. Dat ku mi tin mi dilanti. Anto einan nos tin ku bai kuminsá, bo sa, diferensiá òf siña poko poko. E no ta bai fásil, pasobra mi ta mi ta kinan anto mi ta bisando oke si por ta fásil di identifiká, pero no ta asina, pasobra e por pasa asta ku mi, oke? Korekto. I si, el a yega di pasa asta ku mi, mi por bisa. Dus, Vooral ora den e den edatnan yong ku mi no ta identifiká asina lihé por ta mi no tabata tin e parti di konosementu, bo sa eksperiensia etsetera, dus e ta pasa ku nos tur. Pero e parti nan ta hopi importante pa por komprendé e e e kiko ta pasa den bo kurpa na e momento einan i den bo mente, kon e ta traha konhuntamente, anto mane Maria a bisa mane Maria a bisa ta e parti unda ku e persona eigenlijk ta buska su su e kon bo ta bisa e grip riba e otro persona. Dus e ta e ta ègt kies, bo ta ègt studia e otro persona pa sa kua ta su debilidat pasobra di nos tur nos mester por tin un debilidat. Korekto, korekto. Oké, i esei no ta kita por ehèmpel si mi ta profeshonal, si mi no ta profeshonal, si mi tin plaka, si mi no tin plaka, si mi bo sa tur eseinan. Si mi ta den religion kinan of no, mi edat, no, nos tur tin un debilidat den nos, anto nan ta bai mas tantu ariba e parti einan. Dus wak kua ta bo parti mas debil pa di einan nan por purba di drenta. Si mi ta kere atrobe no, self awareness ta asina importante, pasobra of course esei ta e kos, mi ta kere ku tin ora nos ta lubida ku tin tur e cambionan aki pasando den bo curpa. It's real, right? E, e hormones nan ta playing a role. Con nos ta reageer na nan ta diferente pa persona, of course. Pero nonetheless, e ta pasando. Anto esey ta unda cu Bo sa, e ta bira un tiki mas moeilijk pa pensa racional, pero na momento cu bo a duna bo mes un tiki tempo, p'esei hopi biaha nan ta bisa, ah, tin conversacionnan cu por ta pa muchanan mucho yong, ta, bo sa too much, pero mi ta bisa, the sooner nan siña conoce nan mes, y bo tin cu keda reevaluá bo mes, pasobra cu tempo, manera bo ta bisa, bo debilidadnan despues ta bira un strong suit, bo ta haña un otro, pero once cu bo ta reconoce eseinan, mi ta kere ta hopi mas facil tambe pa bo ta consciente cu manera, hmm, E ta tapping into that too much. Exacto. Basa, e no ta supportive mas. E ta casi mane, basa? Pero si bo no conoce bo mes, e ta hopi mas dificil pa bo por yega na esey. Y mi ta kere cu Kuminsá hopi cliché, tin yen kos ta bisa self love, ku tur e kos ei, although e ta zona hopi cliché ke eseinan, esaki ta un huge part of it. Exacto. Right? Mane, bo sa tin ora hende ta mane ugh at this point, pero bo mester por practice esei, anto sa esei. Sí. Sí. Esaki ta un otro tema ku nos ta ègt papia, ya ku bo ta papia over parti di self love. Pasobra esei ta loke nos ta ègt e tendensia di awe en dia, ok? Of ku nos ta tendiendo awor aki. To e e ta nan ta mustr'é la manera si e ta asina bunita e parti di self self love, pero en realidat e no ta algo bunita. No. Pasobra bo tin ku bai enfrenta ora ku bo ta den e fase einan den bo sa konosiendo bo mes òf reenkontrando ku bo mes bèk vooral si bo sali di un relashon tóksiko. Of un relashon no sano, bo tin ku reenkontrá ku bo mes, bo sa, konosé bo mes bèk, etsetera. Anto bo ta bai enkontrá bo mes ku eigentlik diferente monstersnan, diferente miedo, inseguridatnan. Anto e tin su ups and downs, pasobra no semper tur kos ta felisidat, no semper tur kos ta bunita manera e ta wòrdu bendí. Dus esei ta algo ku e lo ta hopi nice pa por papia over esaki. Pasobra eigenlijk no tin un formule pa bo yega na e self love. No, tin kosnan ku bo sa nos por tene na kuenta riba esaki, riba diferente aspektonan. Sí, pero serka kada persona atrobe e ta diferente. I e no ta bunita asina manera e ta wòrdu poni. Korekto. Pero e ta importante. Sí, Anto, hopi importante. Right? Ideal ta pa nos tur ta felis. Sí. Esei ta ideal ku nos ke yega na djele, pero e realidat e ta bon pa nos bisa ku nan manera ku nan ta. Sí. Pasobra ta nos mes ku ora bon. Una bes nos a traha ku nos sentimientonan, pa kuminsá ku hopi hende no sa kiko ta sentimientonan. Kiko, Emoshon. Emoshon. Of kiko ta e Rekonosé, no? diferensia entre un Rekonosé emoshon i un emoshon. sentimiento. Emoshon. Pa rekonosé un, bo ta rabia? Así dikon? Of kiko ta rabia? Korekto. Kon, kon, ora bo rabia, kon bo ta, kon bo ta reageer? Dus akinan nos ta papiando di A, B i C i tur ta yega na nos mes. Lokual ku nos a siña, lokual ku nos a wòrdu lantá, kiko ta e ideanan òf e pensamentunan ku nos tin, e konosementu ku nos tin, kada un di nos tin diferente. I den e relashonnan ta a base di lokual ku nos por a siña, ku nos por a wak, tambe esei tambe ta un base. Ku ora bo nos tur tin un base. Sí. Pero kada un kua ta e base ku tin. Korekto. Pa kabi menshona algo hopi interesante, Jack Sulia bo tambe, anto bo a kore bai riba mi Amazon cart, pasobra esei ta mi regalo pa mi mes on Valentine's Day. Anto e yama Atlas of the Heart di Brene Brown. Anto el a get recommended by Cindy. Hi Cindy! Mi sa ku bo ta bai tune in either tonight or tomorrow. Hi! Pero e ta un recommendation y mi a gusta Brene Brown because she talks a lot about emotions versus feelings anto kon bo sa. Anto esei tambe mi ta kere ku si bo no a siña y e ta algo ku hopi mucha djis period nos no ta take the time pa siña muchanan diferente emocionnan. Nervioso versus excited. Anto mi ta te hasta wak un tiki riba social media nan ta mane, sí, no, bo tin ku switch mentalmente, ora bo ta sinti nervioso pa excited. Mi ta mane, no, nan ta dos kos diferente. Nos mester por siña rekonosé, paso un ta bo kurpa bisando bo ku mi no ta ok, it might be a dangerous situation, whether si e ta real of fabricated in your mind. Anto e otro ta bisando bo, this is part of how we are supposed to be feeling. Pero dor ku nos no ta bewust di emoshonnan, mi ta kere ku den un relashon, na momento ku bo ta mane, ah, hopi excited, i bo ta haña un, atrobe, bo gut por ta ta bisando bo ku mane i, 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 pero bo no ta konfia pasobra ku bo no ni sa identifiká e, e feelingsnan aki. Sí. Sí, bueno, sa, y quizás e otro persona tampoco tin e habilidad di por Correcto. reconocer, bo sa. Anto einan e ora ta bin e boxing. Boxing! Yes! E Ba- ta, ainda nos ban ta papia tin di un esei. oefening ku nos ta hasi. Anto, nos, ora ku nos ta duna algun charla nos ta hasi e, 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 kon bisa, e oefening di nos ta mustra dos persona, e hende muhé òf e hende hòmber, anto ora nan haya yu. Imaginá bo kada un ku nos karensianan, nos habilidatnan, tur eseinan e otro persona ta. Pues, imaginá bo ku nos ta haya un persona ku ta usa e bombardeo di amor, un persona ku eigenlijk ta hasi nos daño. Imaginá bo di otro banda nos ta karese di tur lokual ku nos a pèrdè. Kon nos ta bai lanta nos yu? Esei ta un pregunta ku nos ta hasi. Òf dos mesun kos. Lokual ku nos ke buska o lo ideal ta pa krea e balans. E balans, si. I por konsientisá i por trese e informashon, eduká. Ban eduká nos mes, ban sigui eduká. Sí. I nunka ta lat pa no. siña, no? Pasobra esei ta algu hopi, mi ta bayendo back na emotions i feelings versus feelings. Hopi biaha a ami, ami personalmente, mi ta papia pa mi mes, mi ta haña mucha, mi ta haña mayornan ku ta bisa mi si mi mucha ta hasi malkriá, e ta tira su mes riba flur, etcetera. Pero dor ku e mayor no tin e konosementu ku eigenlijk e mucha ta ekspresando algo. Un nesesidat hopi biaha. Eksakto. Kisas e no tin e toolsnan I pa por uno pa por rekonosé kiko e ta bezig ta kiko e ta bezig ta sintiendo, di ki manera kon e ta bai manehá e por manehá esaki, identifiká pero tambe oke kiko mi ta bai hasi. Anto hopi biaha kiko e mayor ta hasi, esei ta un temátika riba su mes sowieso. Sí, for sure. Pero hopi biaha kiko e mayor ta hasi ta lanta for di nan, no yora, etcetera. Dus kiko bo ta krei nan tambe atrobe otro boxing. Pero atrobe pasobra e mayor tampoco tin e habilidad pa por reconoce emocion cerca e mucha of cerca e hoben. Exacto. Pasobra ta pasa cu nos tur. Exacto. Y semper mi ta mi ta haya e mayor cu ta bisa cu mi ta puntrele e no a yega di pasa bo cu tin biaha bo ta sinti bo di cierto manera pero bo no sa con bo ta sinti bo. Anto nan ta manera si. E ta pasa ku muchanan tambe. Tambe. Mm -hmm. Exacto. Anto ami ta haña e parti ki bunita di mi trabou, dus um, kuminsá um, for di sero, for di scratch. Correcto. Siña nan poko poko um, kon nan. Pasobra mi ta haña esaki ta e parti mas importante. Sí. I e ta bon pa menshoné, mm -hmm. a pesar ke ta un tópiko tambe riba su mes, pero esaki ta uh, hopi importante pasobra pakiko nos ta kere ku ora ku nos ta topa den relashonnan asina nos ta keda ketu. Esaki tambe ta un punto. Sí, tur kos tin un link ku otro, no? Sí, dus aki nos ta dunando uno, dos, tres, nos ta poniendo manera full e puzzel, pero e ta asina e puzzel aki ta hopi grandi, pero e ta bon pa menshoná nan pasobra tur esakinan tin di haber na kon nos ta bai relashoná, kon nos ta bai sigui den parti di nos desaroyo, relashonnan di chikito te na grandi. I kon nos a bai forma despues nos famia tur eseinan. Dus e parti aki di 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 emoshon, pa ekspresá emoshon i ora ku nos a yega den e relashonnan, imaginá bo, i hopi biaha nos ta mak mensaki i nos ta wak si nos ta pasando den un relashon òf e persona ku ta agredí mes, kon e ta bai ekspresá ku algu no ta bon? E no tin e kapasidat pa por hasi No el, por. sino a traves di, por ehempel, rabia, y Rabia. utilizando e violencia. Correcto. Anto, con nos ta bay wak un pareha of un famia asina kinanan? Anto, riba dje nos como sociedad ta bisa, e mes ta gusta. Ugh, mi ta kere sey ta e cos cu mi odio mas. Anto, akinan tambe nos mester ta un tiki mas consciente, un tiki no, un hopi mas consciente di tur esakinan. Dus un kos ta hiba na otro. Nos ta trese dilanti pa esaki ta un parti i oportunidat grandísimo ku nos tin tambe den bo programa. Nos ta hasiendo uso di esaki. Sí, klaro. I nos sa e tempo no ta hopi, pero pa konsientisá. Papia di dje. I nos por papia di djele. Mi ta kere esei ta e kos, no? Ku nos ta pensa ku pasobra nos mes no ta komprondé algo ku bo no por papia for di djele. Ami semper, ami ta un firm believer, mi mi por ta un tiki di mas, mi ta mi ta un overthinker tin ora, pero ora mi no ta sigur di algo mi ta ègt pens'el, mi ta bounce back, basa ku otro hendenan, pasobra ku si mi no sa mihó e ta moeilijk pa ami bai disidí kiko ta. Y mi ta kere cu hopi hende tin miedo di por ta come off mane ignorante of kens of bo sa esun cu gusta whatever y nan no ta durf di puntra. Anto manera nos a menciona awor y caba un hende di confiansa pero hey si bo no ke ni papia cu un hende cu bo conoce pasobra bo tin miedo di judgment of whatever esey tambe ta algo hopi grandi bo tin instancianan unda bo por acudi. Right? Papia cosnan ki bo sa Mi no ta sigur si esaki ta ok of no. Por ta ta full normal, anto ok, anto reasonable. Anto riba bo mester e reassurance ei ku bo sa esaki ta part of it, anto bo tin ku figure it out. Pero por ta un hende bisa bo tambe, ya no, ya, bo sa after all esei ta too much. Pero nos tin miedo, anto mi ta kere pasobra nos kultura a hinka nos tambe den un kaha ku Awor e Maria bis'el, e muchanan ta bisa, ya, nos no ta, nos no ta bisa nada. Anto, bèrdat, no tur ora bo tin algu di bisa òf bo por bis'el e bon, Òf pero bo nos. por, òf bo no tin oportunidat pa bisa tampoko, no? Korekto. Pero nos ta asina detached at this point di nos bisiñanan modo di bisa, di hendenan rònt di nos, ku nan por ta hogando mes i tin cries for help i nos ta bisa, no, ya, e mes tin ku figure it out. Right? Mi ta kere esei ta algo ku hende tambe um, it's the ugly truth, people. Helaas, tin ora nos ta kere ku nos ta miho friends of miho supporters ku nos actually ta. Ant, paso ta moeilijk. Exacto. Paso ta moeilijk. I mi ta kere ku, ku esei tambe nos sigo realisa ku tei pa un hende ta moeilijk. Exacto. I papia ta moeilijk. Right? Papia di nos problemanan, papia di kasonan ku nos ta wak, mi no ta papia pa ki motibu mi no ta papia. E ta pasa den muchanan un bèrgwensa, mi no a wòrdu siñá, mi a wòrdu siñá ku ta mi e kosnan di kas ta keda den kas, mi a wòrdu siñá ku mi no por ekspresá e e emoshon e momento òf loke mi kier bisa, mi no tin bos den kas. Dus e ta hopi faktornan, pero awendia òf awor ki nan nos kier konsientisá ku no ta importá bo edat. Pasobra esaki tambe ta pasa ku hende grandi. Korekto. I mi ta kere hende grandi, ounke bo lo pensa ku mi ta wak ku hende grandi hopi bia tin un very hard time. Ja. Very hard time. Bo ta kere ta pasobra ku nan tin asina hopi aña por ta ta hasi algo ku nan ta pensa ya. E por. Kora bon, si bo a lanta, si bo a krese ku e pensamento di asina mi ta kede, asina mi ta kede. Dus i ora bo bira wak, si bo tin sesenta, setenta, bira wak kiko a pasa. Pero mi ta bisa nunka no ta lat. Esei ta mi mensahe, nunka no ta lat. Mi ta kere hopi hende mester skucha esei, manera ku bisa tambe, nunka no ta muchu trempan pa kuminsá papia di, of course, e mester ta appropriate na kada edat, pero papia di emoshonnan, papia di kon bo ta bai om ku konflikto, ku rabia, nos tin e tendensia di siña muchu muhé, muchu hòmber diferente forma di resolvé konflikto, despues ora nan ta topa otro, e no ta bai. Sí, eigenlijk e parte di, di emoshon, eigenlijk for di chikito kaba. Ja. Ta algo Babynan ta yora. Esei ta un manera di komuniká un emoshon. Korekto, Dus un eigenlijk- nesesidat, right? Si ta kuminda, bai baño, right? Exacto. I kon e, e parentsnan ta approach esaki, esei ta otro banda tambe di e medaya. Yes. Pasobra nos no ta komprondé e idioma ei, ora ku si nos ta promé òf si ta un promé yu, nos no ta komprondé. Korekto. Exacto. Nos no ta komprondé kon nos yu ta komunikando, nos ta kere òf nos ta, i si nos no sa, pió. Dus semper e ta bon pa nos para ketu pensa, si nos no sa algu, ban puntra na personanan ku sa. Sí, exacto. Mi semper ta bisa tambe tene na cuenta cu ora cu ta cosnan hopi personal di bo, anto cu bo ta tuma e stap y nan di por conta un persona, preferibel haci cu un profesional cu por yuda bo, cu bo echt tin e pleno confiansa bo sa, cu y cu por tin e capacidad di por responde bo di un manera bek asertivamente. Paso tin biaha, hopi biaha, tin bo famia, bo tin friendsnan ku nan nan intenshon ta bon. Nan, Korekto. Nan kier yuda bo, pero tin biaha no ta e manera mas adekuá. Anto e ora por krea un barera sin ku e persona ta deseá. Dus esei. No, sigur ku si. Mi ta kere, ami ta un firm believer den esei. Mi ta kere mi ta mi ta um, hopi mas lihé pensa riba manera bai einan promé. Um, pero en realidad ta ku esaki por ta pa sierto hendenan e ta un drempel mas halto. Pero manera Jack a bisa, en realidad ta ku ora bo ta bai na un profesional uno, hopi bia bo no sa ken e ta, e no sa ken bo ta. E ta su profesion, e tin un nivel di profesionalismo ku e tin ku wanta su mes na djele, dus even si bo tin miedo, Right? Kòrda ku esei ta eksistí, kòrda ku nan tin hopi mas tools i skills pa por handle ku konversashonnan difísil, momentonan difísil. Nan tin eksperensia hopi biaha tambe di situashonnan por ta similar. So, ami tambe mi ta bisa bo sa, si bo tin e oportunidat pa bai reach out na un profeshonal òf un instansia ku por yuda bo yega na esaki, do that. Bo sa, no, no. I ban kibra e barrera nan so. Sa sí. Algo ku mi ta trese dilanti nan sobra mi mi ta ora ku esaki ta e prome pregunta ku mi ta hasi na mi muchanan òf hóvenesnan si nan sa e motibu ku nan ta bin serka mi, si nan sa kiko ta un sikólogo. Anto di mayoria di mi reactions nan ta manera nan ta manera freeze, nan ta manera ègt nan no ta na nan mes. Anto despues ora ku nan kohe konfiansa, mi ta splika nan etcetera, anto nan a bisa nan ta bisa mi dikon mi no a bai promé na un psikólogo. Pero tin e pensamentu ei for nan tambe ku psikólogo ta pa hende loko. Aha. Mi ta kere ku ta hopi importante pa bisa ku esei no ta bèrdat. No, sí. I nos no mester laga eigenlijk te ora ku mi no por mas ku e situashon, te ora ku e awa subi di tal manera pa mi bai buska ayuda. Si bo tin algun duda, si bo tin algun pregunta, bo por aserka un profeshonal. Dus eigenlijk no ku ora ku bo tin e problema juist ku bo no por mas, e ora bo ta bai aserka. Mi semper ta bisa, esaki ta algo ku semper mi ta bisa, ora ku bo bai por ehèmpel djentista, tin bo ta bai eigenlijk no lo ideal ta pa bo hasi un check-up i bo bai regularmente pa mantené bo djentenan limpio, hasi limpiesa, etcetera. I no warda te ora bo djente putri òf bo tin un problema ku e djente einan. Same as ora bo bai un dòkter, e ta bon pa regularmente ta rekomendabel pa bo hasi bo check-upnan general un un bes pa aña, etcetera, i no warda te ora bo tin e enfermedad ku ya ora bo no ta mira òf ta difísil pa bo haña un un solushon na esei. Dus e parti psikológiko tambe ta asina. Dus nos no mester warda ora ku e mucha ta reflehá sierto komportashon òf ora abo komo adulto òf komo hóben ta mira bo sa mi no por mas e ora mi ta bai. Bo por evitá e partinan. Gewoon djis bai pasobra eigenlijk e ta no ta no ta semper relatá na e problema. Gewoon bo por bai na un manera di ekspresá òf papia ku un persona. Dus esaki ta e ta e ta e ta un proseso den e parti ku bo ta hiba bo salud mental, pasobra salud mental ta hopi importante. Mi ta bisa sin salud mental no por tin salud físiko i sin salud físiko no por tin salud mental. Dus e tur kos ta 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 related. Sí, anto manera bo ta bisa no duna nan tambe e mesun importansia. Pasobra sin un e otro no por. Dus nos definitely tin ku duna nan e e mesun importancia. Ok, so prome ku nos kuminsá um, kaba e episode, mi kier a puntra boso kiko ta algo ku boso kier pa keda den hendenan kabes. Wara pensa un rato asina in the meantime. Um, mi just kier a duna boso kindness cards. Mi tata tin mi gesa manera dos of tres episodes sin hasi maar gewoon Anyways, awe mi kòrda. Dus m'a bin ku mi kindness cards. Anto mi tin un kinan pa Maria ku ta bisa, You are so brave. Mi ta kere, um, Maria, the work that you do is brave work. Mi sa ke no ta fácil i mi sa ke por ta hopi confronting and scary, but still it's it it a wonderful work. So please keep doing that. Esaki ta kosnan bunita ku e ta yena nos. I kora bon, awe ta Valentine's, pero tur dia e mester ta serio. Sí, for sure. No ta un dia so, palabranan bunita pa otro. I kora bon, e partinan ku nos a bisa tambe ta pasa den amistadnan, den famia. Sí. Pero esei ta un otro tópiko, Carolina. Sí, oh my God. Trabou. Oh my gosh. Amistadnan, nos, nos ta laga te einan. Sí. Ah, mi tin un pa Jaxoli tambe, dat ta bisa you are like sunshine on a rainy day. Danki tambe. Mi sa ku um, traha ku mucha no ta fácil, pero um, e ta, e ta trabou bunita. So definitely keep doing that. Anto mi ta kere, ami persoonlijk ta, ta gusta traha ku mucha tambe, pasobra mi ta sinti ku e impacto ta bai ta longer lasting. Por tanto un tiki selfish di mi tambe, pero mi ta sinti como di, bo sa, e ta, e ta, E fruto ni ku bo ta planta, anto por ta bo mes no ta ni kabi wak nan, pero sa ku nan te. So, yes. Pero ami ta valora cada stap. E por ta mas que algo chikito, pero bo ta wak ku e ta hasi un impacto of un cambio den e mucha of e hoben su bida. Pa mi esei ta wow, amazing, amazing. Awe mes mi ta bisa algo chikito ku a echt touch mi corazon. Ja, door ku mi tabatin un accident djaweps ku a pasa, anto awe. P'esei nos ta lat, by the way. Si boso no wak e story, nos ta lat. Mi sa nos ta lat, I am so sorry. Pero si, Jaxuli tabata tabata riba un un speed un tiki mas abou, pero it's fine. Si, anto el a wak mi ku mi kruknan, anto e ta wak mi kana ta mane, "Zuli, ki pasa bo?" Pasobra nan ta yama mi Zuli, anto ku mi nomber ta un tiki moeilijk. Anto mi bisa mi, "Zuli, ki pasa bo? Mi ta spera ku bo pia por bira un tiki mas mihó. Kon mi por ayuda bo?" Dus e manera di caring einan ku bo ta haña bèk ta manera amazing. Sí, show empathy ku nan ta realize ku. Of ora ku nan ta bisa mi, "Awe mi ta sinti mi happy." I mi ta mene, "Sí?" Anto, dikon? "Pasobra mi ta kinan serka bo, anto mi ta kinan na Esei ta Tudo! Wow! Esei ta echt van, yeah. Sí, that is a nice feeling. Thank you! Danki pa ta e luz ei tambe den, den hopi hende nan bida. Mi ta kere ku um, e trabou ku bo sa hasi vooral um, pa tei pa hendenan den momentonan difícil, pero tambe ora ku nan ta pasa e threshold ei, I think that's also very nice pa boso. Ta bonita. Pero sí, Hopi danki, anything ku bos Caro. ke laga nos kunele, algo ku bos ta bisa, ok, awe ta ta Valentine's Day, anto boso tur por ta un tiki love high or whatever, anto super mane, woo! Algo ku boso kier laga hende kune pa keep in mind mañan, tur otro dia. Sí, mi tambe ta comparti e idea ei cu bo, dus e parti cu no laga esaki ta e unico dia cu nos por mustra e afecto y nan na e otro persona, balora e otro persona. Awor aki cu bo tene presente, esei ta algo hopi cu mi ta mi ta cana cu nele. Pero e parti eynan tambe cu si bo ta mira e red flags nan, busca ayudo. Yes. Nos Ami ta ta bai hasiele. Nada di mas no ta bon, nada di menos tampoco. Dus un di nan. Y semper tin un hende cu lo por yuda bo. Otro cos cu mi kier agrega cu por ta nos no a bisa, confidencialidad ta hopi importante pa nos. Aha, mi ta kere sey ta importante pa. Den nos fundacion nos tin, nos ta hopi, nos ta profesional 100% y nos ta garantisa e parti aki. Pasobra un di e puntonan tambe, miedo di papia pa por ta kere ku bo ta tende bo storia of bo situashon eifonan. Nos ta un kultura, nos ta un lugar chikito i nos kier garantisá i nos ta garantisá e parti aki. Sí, mi ta kere. Sí, mi ta kere atrobe manera mi a menshoná, aunke ku tin ora nos ta pensa, ah, por ta pasobra ta un instancia of un fundashon. No, e nivel di profesionalismo ta mesun kos, akinan ta profesionalnan ku tambe tin ku wanta nan mes na standaardnan profesional. So even si mi ta kere hende tin miedo por ta, puntra, right? Puntra, anto mi ta kere esei lo trese hopi trankilidat tambe den hopi hende. Mi ke laga e ultimo message, el a gewoon djis pop up. Anto mi Go. ta, Abo ku ta ei full skuchando mi, bo ta hopi balioso. Thank you. Mi ta kere ku hopi hende mester skucha esei. Kòrda bo mes esei tur dia. Alright, so m'a kuminsá ku un quote, un poem di un hende i mi kier kab'é ku un otro. Esaki ta unu ku personalmente hopi aña mi ta m'a vòlg un lès eigenlijk, anto einan m'a hañ'ele. Pero mi ta kere every time ku mi sta stil diferente puntonan den bida bo ta pensa un tiki diferente, no? Anto ta bisa, It's not enough to have lived, we should be determined to live for something. May I suggest that it be creating joy for others, sharing what we have for the betterment of mankind, bringing hope to the lost and love to the lonely. Manera m'a bisa wori, um, riba un dia manera awe, pero riba otro dia, Pan please keep in mind ku amor ta lokual bo ta praktiká ku bo mes, pero ku otronan rònt di bo, little gestures of kindness towards people we know but also strangers. Esei tambe ta way of practicing love. E saying aki, e quote aki ta di Leo Buscaglia. Ta echt un hende ku si mi ta look up to, of ja, ku en paz descanse, pero un hende ku echt skibi hopi valuable information. Dor di a mock me suicide di un student, esei a spark su pensamento. So, yes, thank you so much, ladies, pa spend un rato di boso Valentine's Day ku mi. Ku amor. Si, mi ta full feeling it. Nos ta, oh my gosh, si, mane, oh my gosh, mi ta echt sinti mane m'a celebrate Valentine's Day. Yes. Thank you so Hopi much. danki na abo, Caro. Thank you. Y mi ta look forward to having you both on further episodes. So just nos bay discuss it safe. So mi tin un lista di episodes eigenlijk. So stay tuned to you for more of Jaxuli and Maria. Yes. So just wanted to let you know, March is Women's Month and I am getting ready to talk about women's issues. Y'all know I love it. So mi ta bay papia di diferente cos. Mi ta bay papia di breaking the bias. Yes, e tema di aña aki. Yes, breaking the bias. So I will definitely be talking about that. Mi ta bay papia tambe di, yeah, misconceptions, cultural impacts. Mi ta kier papia di esakinan, pero tambe health disparities, con pa meet that gap. Y kico nos tur por hasi pasobra mi kier hasi esaki hopi duidelijk, no pasobra nos ta hende muhe kiermen cu nos automaticamente ta feminist y ta kere den igualdad. Helaas, esey no ta realidad. Dus mi kier pa abo, yeah, scucha un tiki di con abo tambe por yega eynan. Y si bo ta un hende homber, hey, I mean, please root for us too. Yes. But yes, thank you so much. Thank you to Soppy Mix Studio, our awesome sponsors. Y'all are amazing. Just to say them real quick, Swing Master, Subway, and Credits. Thank you, thank you, thank you. But also thank you to my lovely sponsors, Lenny Boutique, ProFrame, Prina, Gelatissimo, and Neutrogena. Thank you for letting me talk about whatever I want to talk about. And I will see you again next week. Bye. Bye. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, ProFrame, Gelatissimo, Neutrogena, and Purina.